سر إلى نادي السراج، فالسراج اليوم عاد وأضاء الكون نورا، وإلى الخيرات نادى، وأضاء الكون نورا، وإلى الخيرات نادى، وإلى الخيرات نادى. سر إلى نادي السراج، فالسراج اليوم عاد وأضاء الكون نورا، وإلى الخيرات نادى، وأضاء الكون نورا، وإلى الخيرات نادى، وإلى الخيرات نادى. سر إلى نادي السراج، فالسراج اليوم عاد وأضاء الكون نورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Жакъа нилъеда цӀализе рекӀеда бугелдасан ккола нилъер районцояв Хъвартихьуниса АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил тӀехь «Фатавил Хъвартихьуни» абун. Ва гьел фатваби гьел ккола гьесухъе цо чанго соналъ рачӀарал, хасго нилъер гьаб мухъалдаса гӀебеде, ва жинца гьезие гӀарабалъ жаваб кьун, данде ракӀарун, жинца гьеб тӀухьуде бусун букӀараб. Ва хадубехун гьеб тӀехь кьабураб ккола, ва кьабураз нижедасан тӀалаб гьабурабги ккола, нижеца гьалъул цо-цо рагӀаби гӀатӀид гьарун баян гьаризе. Ва хьул буго Аллагьас нилъер гӀамал Аллагьасе гӀоло бугеблъун гьабилин, ва гьединанго гьаб тӀехь тӀухьул муаллифхун хадуб жиб кьабун, жиб халкъалъухъе щвезе сабаблъун ккараб киниги, ва нилъер гӀамалги Аллагьас жиб гьурудахъ араблъун гьабиларин абун. Ва гьебги букӀинин жакъасеб къуялъ ругел лъималазе, гӀадамазе пайда бугеблъун. Ва гӀемерисеб гӀадат битлъараб ккола исламалъул тарихалда жаниб, мугӀалимасул тӀехь мутагӀалимас, ай шархӀ гьабиги, ва нижееги кӀудияб руххеллъун ккола хӀакъикъаталда нижеда гӀелму малъарав мугӀалимасул тӀехь нижеца цӀализе кке. Ва нилъ тӀуцере рилълъулел руго нилъеца фатваби цӀализегӀан цере, гьесул гӀумруялъул нилъеца бицизе, нилъеда лъазе букӀине, нилъее фатваби кьулев чи щив вукӀарав абун ва лъихъ гьев цӀаларав абун, нилъер рекӀелъе гьесул гӀелму-лъай цӀикӀкӀун лъугьулеллъун нилъ рукӀине. АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун нилъер мухъалда жив машгьурав вукӀарав, гьев ккола МухӀаммад, АхӀмад-хӀажиясул вас. Живги гьавурав ккола 1917-абилеб соналъ, гьеб ккола тӀуцебесеб дуниялалъул рагъ багъарараб заман. Ва живги хварав ккола 1991-абилеб соналъ, ва жив хулеб заманаялъ жиндир гӀумру букӀараб ккола 74 сон. Ва гьесул эмен ккола АхӀмад-хӀажи, эбелалда цӀар ккола Марьям абун. ТӀуцеве жив цӀаларав ккола гьитӀинаб заманаялъ хьаргабив СалихӀ абун чиясда аскӀов. Гьев СалихӀ, гьев ккола Хъвартихьуниса чи, нилъер гьамухъалда жив машгьурав вукӀарав жиндие къираат букӀиналдалъун, ай махраж гӀелмуялдалъун. Ва СалихӀ гьев Аллагьас киназулго хӀал алжан бакьулъ батаял ва Аллагь жодода гурхӀаял, жив вукӀарав вуго Стамбулалда Миякьуса ГӀумар-хӀажигун. Ва Миякьуса ГӀумар-хӀажи гьев ккола «Фатавил ГӀумарият» абун тӀехь жинца хъварав, машгьураб тӀехь тӀарикъаталъул масъалабасан, Гьев Миякьуса ГӀумар-хӀажиясда аскӀов жив вукӀарав ккула, ГӀумар-хӀажиги машгьурав ккула ГӀумарият абулеб махражалъул тӀехь хъваялдалъун. Ва жив тӀадегӀанаб даражаялде щвараздасанги ккула тӀарикъаталъул даражабасан, гьединанго жив Аллагьас жиндие махраж гӀелму кьураздасанги ккула гьев. ГӀумар-хӀажи Миякьуса, гьесухъ цӀаларав ккула СалихӀ. Цинги СалихӀица, рахӀимагьуллагь, нилъер гьаб мухъалда малъулеб букӀана Къуръан, ва гьес Къуръан малъарав ккула КӀикӀуниса ГӀабдулхаликъ абунги, ва ГӀабдулхаликъица КӀикӀуниб Къуръан малъарал чи гӀемерал руго, ва гьес Къуръан малъарал чагӀаз хадубехун компартия бачӀун дин гьукъаниги, Къуръанги битӀун гъоз цӀалулан, какги гъоз битӀун ахӀулан, гьитӀинаб махалъ жодое щвараб гьеб малъа-хъваялъ. Ва СалихӀихъ жив цӀалулев вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад авалалда хьаргабив гьев СалихӀ жив вугев заманаялъ. Ва хадувехун жив цӀаларав вуго Хъвартихьуниб букӀараб мадрасаялда. Ва абула, умумузул заманаялъ Хъвартихьуниб бугеб мадрасаялдасан арав гурев гӀалимчи гьечӀила Дагъистаналъулин абунги. Ва гьеб мадрасаялда мударрислъун вукӀарав чи ккула ГӀумасил МухӀаммад абун цӀаларав чи. Ва гьев ГӀумасил МухӀаммад, Аллагьас жиндир мунагьал чураяв, жив 30 суналъ гьеб мадрасаялда тадрис гьабурав чи вукӀарав вуго. Нижеего Хьаргабиса Абакар абун, цинги цеве Хъвартихьунив цӀалулев вукӀарас бицараб ккула, мунагьал чураги жиндир хун арав, гӀодов кӀунчӀун вукӀуланила ГӀумасил МухӀаммад чанго батӀа-батӀиял тӀохьдул цӀалулел мутагӀилзабиги цере, цояс цӀехолаанила жамиялдасан цо суал, фуланаб тӀехь, фуланаб страница абун бицулаанилас, цогидас цӀехолаанила махӀалиялдасан фуланаб тӀехь, фуланаб страница абун бицулаанилас, цогидас цӀехолаанила тафсиралдасан фуланаб тӀехь, фуланаб страница абун, досда доб кинабго рекӀехъе лъалеб гӀадин букӀанин абун. Гьев ккула машгьурав мударрис, 30 суналъ жинца Хъвартихьуниб мадрасаялда тадрис жинца гьабурав. Гьенив жив вугев заманаялъ мунагьал чураяв АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад гьитӀинав гӀолохъанчи, къасе жив тӀаде вахъулаго чирхъал гьечӀеб заманаялъ, караваталдаса гӀодов вуртун бух бекун букӀула, ва гьеб ккана сабаб гьев рекъав вукӀиналъе дагьав, ва гьеб ккана сабаб гьев хадувехун я армиялде, я рагъде вачунгутӀиялъеги, Аллагьасе бокьидал цо чи цӀунизе цо-цо асбабал рекъезарулелда релълъун. Ва МухӀаммадил эмен АхӀмад-хӀажияв гьевги нилъер гьаб мухъалда гӀемерисел чӀехӀиял чагӀазда лъалев чи ккула, щайин абунани, нилъедаги Хьергеделидаги гьоркьоб бугеб ракьги босун, гьеб бакӀалда гӀумру гьабун чӀарав жив вукӀиналъ. Ва нижеего бицараб ккула гьесул вас Сафадица, цо-цо гӀачи чияр магъилъе ун ратидал, инсуца жив вачуланила цадахъ ручка, къалам, кагъатги босун, гьадаб хӀайваналъ зарал гьабунщинав чиясул зарал хъваланила. Чан цӀурусарулъ хвезавун бугеб, щиб зарал гьавун бугеб, гьадал чагӀазе хӀакъ жинца тӀубаланила, кьуланила, гьеб ккула чиясул варагӀалдасанги такъваялдасанги. Ва жив хӀинкъичӀев чиги вукӀарав, нилъер цо-цо чӀехӀияз бицула доб компартиялъул заманаялъ лъелго Хьаргабире жал улаго, нухда ватарав ас цӀехун буго нилъер цо-цоязда нуж кирейин абун. Азги цинги кӀудияб къагӀидаялъ абун буго комсомолалде лъугьине ине ругин абун. Гъос кьабураб жуялъе бицула, нилъер цуцуяс жодор доб цинги кепка буржизабун анила, гьев комсомолазул кӀудесда абе, метер живги гьай хъизанги рачӀизе ругин ундире лъугьинейин абун. Ай, дол махсараде ккун, гьел хӀинкъичӀев чи вукӀарав вуго. Нижеего дарс цӀалулаго, мунал чурев АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица бицараб ккула, Буйнаскалда эмен вугев заманаялъ АхӀмад-хӀажияв абун, мунал чураги киназулго, гъосда абун буго, СалтӀаса ГӀали-хӀажияв абун бергьарав гӀалимчияс ункъу том Ибну ХӀажар жинца квералъ хъварав АхӀмад-хӀажиявин, Буйнаск базаралда цуяв рагӀулин гӀадамал къосизарулев батӀа-батӀиял жал рицун, жинца гӀилмияб бахӀс гьабилин гъовгун, амма гъозда чӀезе лъаларин, жив лъархъидал дуца дургулаб гьабейин абун, ай зарулаб гьабейин абун. Байбихьанила гъос кӀалъай гьабизе СалтӀаса ГӀали-хӀажияс, ахиралда гъов лъархъидал АхӀмад-хӀажияс бахъ-бахъизабидал лъутун ун, цо лъарагӀасул азбаралъуре кӀанцӀун ручӀанила гъол чи. Гьединав къвакӀарав чи ккула ва нижеего бицараб ккула нилъехъа СагӀидица, цебегӀанго санабаз нилъер русулъ дибирлъи гьабурав, жив Хъвартихьунив вугев заманиялъ мутагӀалимлъун, цуяв тӀехь цӀалулев вукӀанила дова, ай Агьлу-сунна вал жамагӀаталда, Агьлу-сунна вал жамагӀаталде данде кколареб куцалъ кӀудияб къаркъалаялъул чи вукӀанила АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил эмен АхӀмад-хӀажияв абун. Гъос цинги как бан лъугӀизеги абун, гъосухъа гъоб тӀехьги бусун, гьурмалъ банила гъосда, ле, эбел гӀудадин, аниб эдин хъван гьечӀин абун. Гъодинав къвакӀарав чи вукӀарав вуго. Ва жив туснахъалъув тӀамула гъов 46-абилеб санал, 47-абилеб, 48-абилеб, 49-абилеб санал гьеб заманаялъ. Ва живгун туснахъалъув вукӀарав ккула ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирру, гьединанго Дурангъиса АхӀмадин абун чиги. Гьесул вас Сафадица бицараб ккула, кагъат бугила хъвараб ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирруяс, цинги эменин нафакъа гьечӀого вугин, нужер рес батанани исуе нахъ нафакъаги бусун рачӀайин абун. Ва дов заман, ракъул заман, ресукъав заман жив Буйнакскиялда чӀун вукӀанила, цӀул бичулев, цӀул къутӀун, цо къуялъ жив хӀалтӀуланила жиндиего кваназе жо букӀине, цоги къуялъ жив хӀалтӀуланила кӀиабилеб къуялъ исуе нафакъа букӀизе. Ай гьединаб ракъул заман, захӀматаб заман. Ва гъодинан барччанила жинца чанги захӀмалъи. Живго АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица нижее бицаралдасан ккула. Эмен жанив тӀамураб заманаялъ дов жанив тӀамиялъе сабаблъун ккарав лъабго чи вукӀанила, жинда гъол лъаланила. Жинца таманча хӀадурун букӀанила гъол лъабавго чӀвазейин абун. Гьеб ккула 47-абилеб, 48-абилеб, 48-абилеб гьагъал санал. Жиндихъе хабар бачӀанила исуца абулеб бугин, мун хехго жиндида хадув щвайин абун. Жив гъуве щведал, исуца жинда абунила, лъабго къуялда жанибин, дир вас, мун рукъуве нахъвуссун хадув, гьел чи духъе тӀаса лъугьун рачӀанани, мун гьезда тӀаса лъугьайин Аллагьасе гӀолойин абун. Живго МухӀаммадица бицараб ккула, мунал чурайца нижее гьеб. Ва лъабго къу ун хадуб, духъ бугин ихтияр, букьани тӀаса лъугьайин, букьани лъугьунгейин абун. Гъов эмен Аллагьас жиндие бихьи лъай кьурав вукӀиналъ, цо къу анила, кӀиго къу жу балагьун чӀун вукӀанила щибдай лъугьинайин абун. Ваккун вачӀанила цуяв, гъол лъабазулго эмен жаниве иялъе сабаблъун ккарал гӀадамазул, цинги гьаранила жинда, тӀаса лъугьайин абун, жу тӀаса лъугьанила гъосда. КӀиабилеб къуялъ хадув цоги вачӀанила, гъосги гьаранила, жив гъосдаги тӀаса лъугьанила. Ахиралда вачӀанила гъозул киназулго старший. Гъов гӀуданила жинда цеве, жинцаги щибинха, вац МухӀаммад, гьабилеб, муцӀаги рахан, советалда жаниб НКВД-ялъул чагӀаз абунин, подпись гьабейин, гьабичӀунани мун витӀилин, гьабунани гъов витӀилин абун. Гъодинан тӀамун вугоанила гъовги гъов гьабизе. Цинги 46-абилеб соналъ жанив тӀамун хадув къватӀив виччарав гъов АхӀмад-хӀажияв, цинги къватӀив виччан вукӀун вуго жасуслъи гьабизейин абун, гъос гъоб гьабилищха? Ай, агентлъи гьабизейин абун, гъос гъоб гьабичӀеб заманаялъ хадуб хабар бачӀун буго, районалдейин тухтерзаби рачӀун ругин херал чагӀазул хал гьабизейин абун. Ай, дол лъутичӀого рукӀине, бакӀ-бакӀалда рахчарал чи рукӀун доб заманиялъ рухьахъги гьани дураги, гъодинан гуккун ахӀун руго гъол районалде, тухтерзаби рачӀун ругин хал гьабизейин абун, хадуб Иссудасан хабар щванила жодохъе, жив ккун вачун ине вугин, нухде данде рачӀайин ретӀелги бусунин абун. Гъодинан ула АхӀмад-хӀажияв вачун ва жив хвезеги хула 49-абилеб соналъ, 50-абилеб санабаз Каспийскиялда рукӀарал хубалазулъ. Ай, туснахъалда жани тӀамурал гӀадамал рукъулел рукӀараб бакӀ ккула бихьизабураб ва цӀунунги жиб букӀараб военияз гъураса рахъичӀого рукӀинавал. Хадур цинги хӀукуматалъул чучи лъугьун хадуб, 1960-абилеб соналъ АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад жив ула жиндир вац Сафадигун, гьединанго жодор гьалбалгун, хъараниса чигун, Иссул жаназа хубалъа нахъе бусизе. Гьеб заманиялъ гьезда цадахъ вукӀарав ккула ГӀабдужалил афандиги, къуддиса сирругьу. Вев МухӀаммадил лъикӀав гьалмагъ ккулан Кудалиса МухӀаммад абун чи. Аллагьас киназулго даража тӀадегӀан гьабеги, гьев ккула ГӀабдужалил афандиясда цинги жинца гӀелму малъарав мударрис. Ва гьелгун цадахъ жал ула Иссул жаназа бусизе. Ва ГӀабдужалил афанди, къуддиса сирругьу, вачиялъул гӀилла ккулан, тухтерлъи лъалев чи вукӀиналъ кинаниги рукьби ракӀарун, нахъе жо течӀого жаназа эхеде бусизе букӀизе. Хадув цинги цо чанго сон индал кӀиабизе цӀаларав ккула АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад ва жив хӀалтӀаравги ккула 14 соналъ дорожный мастер абун, гьал кинаниги лъомухъалдаса гӀебеде ругелщинал нухал жинца гьарулевлъунги къачӀалевлъунги, жинца гьелъухъ мухь я ажру тӀалаб гьабичӀого. Вевгун цадахъ хӀалтӀулев гьеб заманиялъ вукӀарав ккула гьезухъаго ГӀабдурахӀманил АхӀмад абун чиги. Тракторщикал рукӀа, шофёрзаби рукӀа, гьезие киназего квен МухӀаммадица кьулан. Гьединго гьесул хъизан СагӀдиятица жиб гьабун, Аллагьас гьелъулги хӀал алжан бакьулъ батаги. Гьесие кӀиго нухалъ бергьараб буго займа. 30000 гъурущ, 50000 гъурущ, гьеб ккула кутакалдасан гӀемераб гӀарац. Ва жинца дандбайдал ХӀусени МухӀаммад гӀуригун, къуддиса сирругьу, жинца щибин гьабилебин абун гъос абун буго бусейин абун. Бусизеги бусун, гьес гьеб гӀарац хӀалтӀизабураб буго кинабниги гӀаммаб халкъалъе пайда бугебщинаб жуялъе. Мисалалъе бусани, цебе Курми ГЭС посёлок бугеб бакӀалдасан тӀадехун туннель букӀичӀо. Кинаниги тӀадехун ругелщинал русаби, магӀлал рукӀа, тунзал рукӀа, хъарадисел рукӀа, хъвартихьунисел рукӀа, жиги-жуги гьанирехун рачӀулел салтӀасел рукӀа ва цуги-цуги русабазул гӀадамал, киналго жал рачӀулан, кьурулъ магӀалги къазарун гьабураб нухдасан рилълъун ва нижгоги мутагӀиллъун ругеб заманаялъ гӀемер хьвадараб нух гьеб бугелда релълъун жакъаги цебе бугеб. ХӀакъикъаталда гьеб нух гьес бахъараб букӀана. Гьединанго лъималги гӀемерисел гьес рахъарал рукӀана. ХӀакъикъаталда цӀаларав чи хвей абула гӀалам хвейин абун. ХӀакъикъаталда гьев хун хадуб лъалаго хъвартихьуниб русу ятимлъанин абизе бегьула. ХӀакъикъаталда гьеб русу биххун араб гӀадин лъугьинеги лъугьана, нижедаго гьеб бихьаралда релълъун. Щиб кканиги русулъ хехго гьесухъе руртулан гьеб иш жинца тӀубазе букӀине. Ва гьеб ккула хӀакъикъаталда баракат ва цӀаларав чи жив вукӀунгутӀи жиндирго ургъел гьабулевлъун ва жив вукӀи гӀаммаб умматалъул жинца ургъел гьабулевлъун. Ва жинца гӀелму бусараб ккула гьес, гӀемерисеб гӀелму, Хъвартихьуниса КъурахӀмалвас хӀадисин абун гьев хӀадисихъа. Ва живго МухӀаммадица бицараб ккула, Аллагьас киназулго мунагьал чураги, нижее хӀадисица абуланила жиндир гӀелму цӀалулеб заманаялъул бащдаб заман мугӀалимзабазул гӀачиязе чури баччулаго анин абун. Кинха гъоб? 40 сон базегӀан хӀадисица гӀелму тӀалаб гьабун буго чӀужуги ячичӀого. Дарс бусизе улев, дарс бусизе арав заманаялъ мударрисас абулеб гӀакдае чури кьезе айин, яги хер бецизе айин, яги фуланаб гьабейин, гъоб гьабун хадуб цӀалилин. Гьелъ рекъоларо мугӀалимасе жинца жиндихъ вугев мутагӀалим дуневиял ишазе хӀалтӀизавизе. Цо дарман тӀагӀи, чара тӀагӀун, цо квер бухӀараб махалъ жо абуниги, хутӀанщинаб заманаялъ кӀванагӀан жив вукӀине ккола жинца мутагӀалимасда мисал бихьизабулевлъун. Тазкирату самигӀи вал мутакаллим абулеб, мугӀалимасул, мутагӀалимасул адабазул бицулеб тӀехьалда рехсулелдасан ккола, гӀалимчи вахъуларила яги гӀалимчи вукӀуларила жиндир хур ахун гуруг. Кин хур ахун гуруго, жив гъолде регӀичӀого. Жив гъолдасаги кӀудеялъ жив машгъул гьавун. Велъ нилъеда бихьула гӀалимчияс яги мутагӀил вугунани, жинца гӀаммаб маслахӀаялъул ургъел гьабулеб бугунани, жинда тӀаде ккараб къо бурхизе Аллагь гъосие гъуркье чӀун вукӀулевлъи. Гьеб буго жинца бихьинчилъи бихьизаби ва жинца Аллагьасда цебе жиндир рацӀцӀалъи бихьизаби ва Аллагьги жив вукӀи гӀазза ва жалла, жинца жиндир лагъасе жеги цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун жинца кьулевлъун. Гьеб буго нилъееги мисаллъун жиб букӀине кколеб. 40 суналъ, 40 саниде вахизегӀан жив вукӀи жинца гӀелму тӀалаб гьабулевлъун. ГӀумруялъул ахиралда хӀадис жив бецлъун вукӀарав вуго. Живго АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица бицула нижее дарс цӀалулаго, жинца махӀалиялъул авалаб мухъ цӀалараб заманаялъ, жив гъосухъе хьвадулаго дарс бусизе, бецав хӀадисица жиндие мунагьал чурадица, авалалдаса ахиралде щвезегӀан гъоб лист рекӀехъе бицуланила махӀалиялъул. Гъос жинда абизеги абунила, МухӀаммадин, жинца махӀали 40 чиясе бисмиллагьги бахъанин, 40 чиясе алхӀамдулиллагьги бахъанин, ай, 40 нухалъ махӀали гъос рагӀале щвезавун бугоанил. Гьеб ккола жакъа нилъер замания цо-кӀиго нухалъ хӀалица гурунани рагӀалде щолареб заманиялъ, ва жибги гьеб махӀали букӀун бугеб хӀалалъ, гьитӀинаб Ибну ХӀажар абун жинда цӀар абизе бегьулеб. Гьединанго жив гьедин гӀелму тӀалаб гьабулев жив вугев заманаялъ, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица мунагьал чураяца нижее бицараб ккола, ХӀусени МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, жодохъе витӀун вачӀанила, ай жиндихъе, коммунистазул заман бахчараб заман, ГӀалиязул МухӀаммад абун Къурудаса чи. Вев ккулан чӀехӀиял вализабасан чиги, вединанго чӀехӀиял гӀалимзабасан чиги, вединанго жив ккулан Къурудаса ГӀалиязул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, ХӀасан устарасул, къуддиса сирруясул, вукӀарав муридги. Ва жиндир тӀехь ккула гьитӀинаб, Къурудаса ГӀалиязул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, жиб хъвараб, нижеда жиб гьеб батараб ХӀамзат устарасул, къуддиса сирруясул, библиотекаялде тӀухьдузде ниж балагьараб заманаялъ, весул тӀухьдузда гьоркьоб неца нижеего бахъунги бугеб гьеб «Макъалатул ХӀасан фима къалагьул ХӀасан» абун. Берцидал рагӀаби ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, жал абурал абун. Ва нижее гьев АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, мунагьал чураяца, бицараб ккула, гьев жиндихъе витӀун вачӀанила ХӀусени МухӀаммад ГӀурияс жиндие гӀелмуялъул авалиял тӀухьдул мухӀкан гьаризе. Ва жив ГӀалиязул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, жив вукӀанила дуниялалъул ургъел гьечӀев чи, масхӀу-мачаби рукӀуланила гъосул, амма гъуркь масхӀу-мачабазда гьадинаб бицата покрышкаялъул резина бугеб. Ще, доб заман, язихъаб мискинаб заман, букьу-букьухъе жакъа гьадинан рес гьечӀеб заман. Цинги кьижарав гъос бехе бахъидал хӀетӀе тӀад масхӀу-мачабиги хӀунщ цӀан батуланила гъуркь тӀамураб хъахӀаб, цинги гъоб, цинги тӀамулеб жуялда гьадинан цӀан дубехун тӀасан машин араб гӀадин батуланила гъоб. Жиндир хъизан Саадиятица, хӀал алжамакьулъ батаги жи, сайидзабазул гӀаданлъун жи ккулей, долъ жиб-жиб къуйл чуризеги чурун, жиб-жиб къуйл гъуркь гъосдаги гъов тӀамуланила. Гьеб ккула гӀелмуялъул къиммат. ХӀакъикъаталда гӀелму щунгутӀиги нилъеца гъоб тӀадегӀан гьабун гуруго. Ва гӀелмуялда тӀад чи чӀунгутӀиги нилъеца гъоб тӀадегӀан гьабун гуруго. Жакъасеб къуялъ бугеб унти ккула гӀелму рагӀалде щунгутӀи, щвараб махалъ гӀелмуялда тӀад чӀунгутӀи. Гьелъ гӀелму рагӀалдеги щвезе кканани, гӀелмуялда тӀадги чӀезе кканани, щун хадуб, рагӀалде щун хадуб цо мархӀала, гӀелмуни рагӀалде щулеб жо букӀинищ, ай цо мархӀала, цо даража, гьеб щун хадуб, гьеб гӀелмуялда тӀад чӀун ва гӀелмуялда нахъвилълъун чӀей адиги захӀматаблъун жиб рикӀкӀулеб, ва гьеб ккула инсанасул ружулат, къартӀ, ай жиндилъ хал гьабулеб бакӀ. Гьев МухӀаммадица нижее бицараб ккула, рахӀимагьуллагьас, ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, абулеб букӀун буго лъимал унтараб заманаялъ, цо ГӀалиязул МухӀаммад гӀаги вачӀулев гьанищин абун. Цинги ваккун вачӀуланилав, цинги чухъаги кӀигъажалде рехун гьаб куцалъ, цинги абуланила, МухӀаммадин, цо дугӀа щейин гьабуларе гьал лъималазейин абун. Хъатинибги ккун, я Аллагь, сагъарейин иччаланила гъос гъол гӀодоре, рекерун уланила гъол лъимал. Гьелъ дугӀаялъе гӀемер жо къварагӀуларо, къабулаб дугӀаялъе кӀиго рагӀиги гӀула. КагӀанилъ мимиданиги щиб дов чияс доб кьолареб заманаялъ кьезе кӀиго рагӀи абуниги гӀула. Гурищха? Гьеб буго жакъасеб къуялъ цӀикӀкӀун нилъеца тӀаде кӀвар кье дугӀа къабул гьарулел гьариялъе сабабаллъун ругел шурутӀазда тӀад, нилъее букьанани нилъ рукӀине, нилъер ахӀиялъе жаваб гьабулеллъун. ХӀакъикъаталда, весие гӀелму щвеялъе ккарал асбабасан ккола. Щиб гьеб сабабин абунани, тӀуцебесеб гьеб ккола мугӀалим, регӀарав мугӀалим жинда вати. ТӀуцебесеб сабаб. Ва кӀиабилебги сабаб ккола жиндир лъимер бетӀер букӀунгутӀи, гьесул лъимал рукӀичӀо, ще, рукъ цӀурал лъимал рукӀарал анани, жив регӀичӀого вукӀинеги бевулаан гӀелму тӀалаб гьабизе, хасго цо дагь кватӀун жинца гӀелму цӀалулев заманаялъ. Велъ рес гьечӀо гӀалимчиясе регӀиялдасан. Ва гӀалимчиясе бищун кӀвар бугеб жоялдасан ккола жинца заманаялдасан пайда буси. Гьелъ ал-Имаму Нававиясухъе кагъат бачӀидал, эмен Аллагьасул къадаралде кканин абун, радияллагьу гӀанхуяс хуршиялъубе реханила гъоб кагъат, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абун, ва живги лъугьанила щвараб бакӀалдасан жинца тӀехь хъвазе гури. Гьедин гуреб анани, ал-Имаму Нававияс 45 сон гурунани гӀумруялъул жинца бачӀев, гъобщинаб гӀелму нахъе тезе рес букӀичӀо. Гьелъ цӀаларав чиясда лъазе ккола, гьединанго мутагӀалимасда лъазе ккола жинца заманаялдасан пайда бусизе. Гьеб ккола бищун къимматаб жо. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс, радияллагьу гӀанхуяс: «Ал-вакъту сайфун», гӀужила хвалчен бугила, «ин лам такътагьу къатӀагӀак», дуца гъоб къутӀичӀунани заман Аллагь разияб рахъалде хӀалтӀизабун, къатӀагӀака, гъолъ мун къутӀизе вугев, къиямасеб къуялъ гъоб дур дагӀбадулавлъунги букӀизе бугеб абун. Ва лъабабилеб сабаб, мугӀалимги щвеялда хадуб, гьединанго лъимер-бетӀер гьечӀевги вукӀиялда хадуб, Аллагьас жиндие лъади кье, варагӀ бугей, такъва бугей, Аллагьасукьа хӀинкъарай. Гьелъ абула чӀужуйила ващдай устар вугин абун чӀужу. Велъ нилъеда лъазе ккола, гӀелму тӀалаб гьабулеб заманаялъ бацӀцӀадабги кколеб бугунани, какичуриялда гьабулебги бугунани, варагӀ-такъваги цӀунулеб бугунани, гьев чиясул гӀелму жинца тӀалаб гьабулеб, баракат бугеб, варагӀ бугеб, такъва бугеб жиб букӀулеблъи. Ва жинцаго гьей СагӀдиятица нижее бицараб ккола, жийила рекӀел зикрабазда жийге заманаялъ жий бухӀи цӀикӀкӀун хӀехьезе кӀунгутӀиялдаса ун йикӀанин абун. Ва жий индал лъахъе ХӀамзат устарасухъе, къуддиса сирруясухъе, гъос жинда абунила, дуца кингӀагийила, дир яс, гьеб хӀехьулеб букӀараб, радалалдаса нахъе жив вукӀанила бухӀун, къаркъала бухӀун, цинги гьедин лъугьун, мун ячӀизе букӀун бугин абун. Лъахъе тӀаде рахулаго цо гухӀлъи бугеб бакӀ бихьанищила дуда, гьеб бакӀ бугила Аллагь гӀемер рехсеялъ цо мурид ракӀ бухӀун хвараб бакӀин абун. Гъос жинда абунила, рукъуе нахъ юссидалин дуца, какичуриги гьечӀого квен кванайин, гъо бухӀиялъул доза гӀудубе ине букӀине. Жал рукъуре щведал, бетӀергьанчияс АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица жиндехун абунила, дуего гурунани жиндие какичури гьечӀого абугейин абун. Гьанже лъимер-бетӀерги гьечӀеб махалъ, кӀиго чагӀазе батӀа-батӀияб квен кин гьабилеб абун, жий йикӀанила гъодинанго, цо къуялъ жинда йихьанила, минаялда цеесан чедги бусун ине цо гьитӀинай яс курухъ чедги абун. Жинда лъалаанила гъолъул эбелалъ как балареблъи, ай, коммунистазул заман. Жинца абунила гъой ясалда, ю ясин, жий якъун йигин, цо чед щейин жиндие кьолареб абун. Букьаран рукъу квене квен бугел чи ругоан жал. Гъолъ абунила майин абун кьунила гъос жиндие гъоб. Гъоб квараб махалъ цо дагьаб танки лъугьанин абун, жийго СагӀдиятица бицараб ккола нижее гьеб. Велъ АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил рукъусаго гьалбаллъун кколан Кудалиса МухӀаммад, мунагьал чураги киназулго, вев Кудалиса МухӀаммад хвараб заманаялъ, живго МухӀаммадица, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица нижее бицараб ккола жив гьесул васи вукӀанин абунги, ай гьесул хвел нухда тӀамулев чи вукӀанин абунги. Ва Кудалиса МухӀаммад нилъеца цебе бицухъе жив вукӀи, Загьирияб гӀелму кинабго абуниги гӀемерисеб ГӀабдужалил афанди къуддиса сирруясда жинца малъаравлъун. АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад дов коммунистазул заман, диникъаб заман букӀиналъ ва цӀаларал чиги дагьал гурони гьечӀолъиялъ, гьаб районалда жаниб киналго абуниги гӀемерисел суалал жинде руссулевлъун гьев вукӀана. Хасго лъоб-мухъалъул масъалаби дарада, мурада, тунзиб, хъарада, магӀли, ипутӀа, гӀахъуша ва гуре цоги-цогидал сорухълъиялдаса гӀебеде ругел, гьесухъе гьел суалал рачӀулан. Ва гьес гьел суалазе жавабги кьулан. Ва гьел жавабал ккола жинца ракӀарун таралги гӀарабалъ хъван жив хвезегӀан ва хадубехун кьабизе кьабун жакъасеб къуялъ гӀалимзабазеги гьединанго тӀалибзабазеги пайдаялъе жал нахъеги хутӀарал. Мунал чурев эменгун цадахъ ниж гьесухъе арал ккула тӀуцебе абуниги микьабилеб классалда ругел заманалъ. Вес нижее цӀалана гӀарабалъ хъвараб кагъат, гьаниб гьуркьу бихьана нижеда гьеб. Лаваша вугев имамасухъе хъвараб. АскӀов вукӀарав Исуца нижедехун вуссун абуна, жиндие ила, дир вас, мун гьагъадинан гӀарабалъ хъвалев чи, цӀализе лъалев чи вахъизе къварагӀун вугин абун. Эбел-инсул гьимматалда, рукьиялда бараб жо гӀемераб букӀула. Эбел-инсуца мадрасаялде вас витӀанани, уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул абун, кӀвар улгъел гьечӀого, яги жодор бетӀер унтичӀого букӀине, жододасаго рикӀкӀад гьавун, нилъеда лъазе ккола гьединан лъимал цӀалуларелъи. Эбел-инсул гьимматалда, кӀваралда тӀад балеблъи гӀемерисеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалиясул эмен абула цӀаличӀев чи вукӀанила. Ал-Имаму Гъазалиясул эмен гӀалимзаби рукьулев чи вукӀанила. Гъозухъе жив хьвадуланила. Жинца гъозда абуланила, нуеца дугӀа гьабейин Аллагьас жиндир лъимал гӀалимзаби рахъизарейин абун. ХӀакъикъаталда Аллагьас гъосие кӀиго вас кьуна, гӀаламул исламалда, исламалъул тарихалда жал гӀадинасел гьечӀел гьедагӀанги лъикӀал. Ал-Имаму Гъазали, нилъее гьесул ИхӀя абулеб тӀехь гӀелацин тӀукӀал цоги тӀухьдузул бицичӀониги, Ал-Басит, Ал-Васит, Ал-Важиз, Ал-Хулас абун ва цоцогидалги, гьединанго АхӀмад абун ал-Имаму Гъазалиясул вац, жив абула Аллагьас вагӀзаялъе гьунар кьурав чи вукӀанила, жинца вагӀза тӀаде гьабунани гамачӀгицин гьес бихъизабулаанила, хъвалхьизабулаанин абун. Велъ гьиммат эбел-инсул букӀине кке жодор лъимал лъикӀал рахъизе, уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул абун гьечӀого. Ва нижедехун гьес абулан гӀемер гьесда аскӀов цӀалулел ругел заманалъ, жиндайила Нававиясулги ал-Имаму Гъазалиясулги калам батӀа бахъизе лъалин абун. Букьараб каламалда гьоркьоб цӀар хъвачӀониги, къалал Имаму Гъазали, къала Навави абун, гӀемерав ваккариялъ жиндие Аллагьас гъоб батӀа бахъизе лъалеб хӀал кьун бугин абулан гъос. Ва жив гӀелму цӀализе лъугьиндал жив анила кумухалде кӀиго чуги бачун тӀухьдул ралагьизейиланги бицулан. Кумухалде жив индал доб коммунистазул цинги заман бищун тӀогьалде щвараб заман, цо чи вачӀанила жинде аскӀове, тӀухьдулищин дуе къварагӀун ругел абун, уйин абунила жинца. Вилълъайин жинда цадахъин вачанила гъос жив. Цо рукъ бугеб бакӀалде, 4 на 4-ялда бугеб рукъ, бухъизеги бухъу метроялъ гӀодоре тӀухьдузул цӀун бугоанила тӀаде ракьги бан. Ай, коммунистаз цинги рахъун инчӀого рукӀизе абун рахчун, гъос жиндехун абунила, дуего букьараб тӀехь бусейин абун. Жинца кӀиго чу цӀураб тӀехь бакӀаранила гъубасани бицулан мунал чурайца, хутӀарал туртурун ратун жинца жахӀалгу тезеги танин абун. Весухъ букӀараб ккула МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул тӀехь, Аддил Фараиз абун, ШархӀул Мафрузалъул матну, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвараб, гьелда тӀад гьарурал шархӀал МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи ккула Дагъистаналъул машгьурав гӀалимчи, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул мутагӀалимги ккула. Гьадинаб бицатаб тӀехь букӀана гьеб кожани, кутакала берцинаб тӀад чехолги бугеб. Ва чанги жинца абулан, чанги масъала жиндие гьалъ бичанин абунги гьаб тӀехьалъ. Ва гьалдаса кӀудияб бугила тӀехьин гъос нижеда бицун букӀараб ккула магӀлиб, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул, рахӀимагьуллагь, рукъуб жинца хӀалтӀизабулеб букӀараб гьаб бугила, сапрас дувагьаниве улаго цадахъ бусулеб букӀараб абун. МагӀлив гьеб заманиялъ вукӀарав гӀалимчи ХӀасанил МухӀаммад абун гьесухъ бугин бицулан гьес нижее. Ва нижее гьес бицараб ккула Силкул ГӀайн абун, тӀарикъаталъул байтал ккула, гьел байтал жиндие макьилъги вачӀун, СалтӀаса ГӀали Къадияс чанго дарс цӀаланинги абулан гьес нижеда. ГӀали Къади абун СалтӀаса чи вукӀана бергьарав гӀалимчи, агьлу-сунна вал жамагӀаталъул кудалив, гьединанго СалтӀа, гьеб ккула цебе заманаялъ, кудалиб Кудалиса ХӀасан жив вугеб заманаялъ мадраса букӀиналъ, машгьурал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби жанир рукӀарал бакӀ. Ва ниж гьесда аскӀоре ккеялъе сабаб щиб ккараб абунани, 86-абилеб сон, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс нижеда абулан, ниж гьесухъ цӀалулел ругел заманаялъ, армиялде инегӀан цеве цо чанго моцӀалъ, жинда лъалеб букӀиналъ хадубехун жиндие тӀарикъаталъул амру букӀизе букӀи, мунила, дир вас, армиялдаса нахъ вуссидал, Хъвартихьуниве айин абун. Ва гьенив вугев гьев МухӀаммад, гьев ккулила регӀарав чи дудейин абун, ще, мугӀалим лъай бугев вукӀарав гӀоларо, дов мугӀалим регӀаравги вукӀине ккула. Ва гьелъ гъос нижеда гъодин абулан, мун гьениве айила, мун гьениве ун хадув гьев дуе регӀарав чи вугила, лъимер бетӀерги гьечӀев ва гӀемераб магӀишат гьаб-дабалдеги хӀажалъуларев вукӀиналъ. Ва ниж Хъвартихьунире тӀуцере хьвадулан, рукъ ккун жанир чӀезегӀан, вахтаялда ун дарс бусун гъодинан хьвадана цо чанго анкьаз, моцӀалъ. Ниж Хъвартихьунире улан гьаб русу бакьулъа вахтаялда рекӀун ГЭСалде, 12 километра, 12 километра вахта, хадуб цинги лъелго, туннель букӀичӀеб машинада ине лъелго, дол кьурулъ магӀал къазарун гьабураб нухда тӀасан, 3 километра, 15 километра лъубехун, 3 километра лъелго, нахъвуссун 15 километра, 3 километра лъелго, 6 километра. Ниж лъуре щулан, хъвалтадерил лъимал школалде улаго, нижги лъуре данде ккулан. Нижее лъол лъималазул букьулеб букӀараб тӀабигӀат ккула, нухӀ битӀаги гьубулав, нухӀ битӀаги гьубулав абун, нилъер гӀадин гуро кивейин цӀехулеб. НухӀ битӀаги гьубулав абун, нухӀ битӀаги гьубулав абун, гьеб букӀана гъоб русдал гӀадат. Цинги киназго абулел рагӀи гъоб букӀана, гье, жиб-жиб русдал бу лъикӀабги тӀабигӀат, жиб-жиб русдал бу квешабги тӀабигӀат, нилъ рунлъизе ккула лъикӀаб бусизе. Гьеб бу нилъеда лъазе ккулеб. Цинги ниж гъодинан хьвадулаго, мунагьал чурав МухӀаммадица нижее Мингьажалъул кӀиго мухъ цӀалулан. Ад-дарсу сатрайни, дарс кӀиго мухъила, вал фикру явмайни, кӀиго къуялъ фикру абигийила, ва къираату алфайни, 2000 нуха цӀалиги абун, умумузул къагӀидаги абун. Ниж гъодинан хьвадана цо чанго заманаялъ. ХӀакъикъаталда мутагӀалимасул сабру букӀине ккола. Нилъ жакъа ругьунлъун вуго. ГӀелмияб рахъ босаниги, къасе ругьизегӀан гъов вукӀине Жамиги лъугӀарав, Ибну ХӀажарал лъугӀарав, бищун тӀадехъуниса тӀухьдул цӀалулевлъун, тӀарикъаталъул стадия босаниги, хехго нилъ рукӀине кинабго лъугӀараллъун. Ва нилъедаги лъачӀого церехун чӀахӀи-чӀахӀиял гӀадамаз кин гъоб нух тараб абун. ХӀусейн МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, 28 суналъ гьабураб ккола рекӀел зикру. Нилъее къварагӀула, цинги 8 суналда жаниб, киналго тӀарикъаталъул даражабиги тун гъов вукӀине, устарлъиялъул даража-макъамалде вахарав чи. Гьелъ нилъ нилъер мурадалдеги щоларо. Нилъееги хӀакълъун фикъгьияб къагӀида: «Ман истагӀжала къабла аванигьи», заман щвезегӀан щив чи хехлъаниги, «гӀукъиба бихӀирманигьи», Аллагьас гъосие гӀакъуба гьабулила гъо махӀрум гьавун жиндир бакӀалде щвезе течӀого. ГӀелмуялъе чи хехлъизе бегьуларо. ГӀурусазулгицин къагӀида ккола, хехлъи гьеб кколила гӀадамал тӀад релъанхъиялъе сабаб абун. Букьараб жо бусе, букьараб хӀалтӀи бусе. Хасго гӀелму жиб букӀине ккола гӀодов биччараб куцалъ. ЗахӀмалъи къварилъиялда цӀаланагӀан гъолъул къимматги букӀула. ЦӀикӀкӀун гъин бихьун щвараб гӀарац нилъеца кӀиябго квералъ кколелда релълъун. Велъ хадурехун ниж Хвартихьуниб рукъалъ чӀараб ккола мунагьал чураяв МухӀаммадил вац Сафадил рукъур ва гьесул гъуркь рукъуб жакъаги гьеб рукъ цебе бугеб ва Хвартихьунире щведал, нижее гӀажаиблъи букӀула гьеб бихьидал, ва гьединанго дол саналги рекӀеде щведал, 20 хадуб сун арал санал, хӀакъикъаталда рахӀатал саналги, цинги дин биччавдаса заман, бусурбабазе гӀемер хъулухъалги щвечӀеб, гӀемер гӀарцалги щвечӀеб заман. Гьелъ нижее жакъагицин дол къуял рекӀеде щведал гӀемераб анищги ва гӀемераб долда хадуб хӀасратги букӀула. Ва хадурехун, ай рукъ неца хисараб ккола, МухӀаммадие, мунагьал чурадие кумек гӀемерав чи вукӀана ГӀабдулхӀамид абун чи, мунагьал чураги жиндир Хвартихьуниса, мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил минаялда данд битӀун бугеб гъосулги мина, гъо минаялъур рукӀана ниж гӀумру гьабулел. Ва гъодин ниж дарс бусулел ругел заманаялъ, гьединанго хьвадулеб ругел заманаялъ, гӀемераб нижее мунагьал чурав МухӀаммадица малъа-хъвай гьабулан. Гьелъ заман бачарав херав гӀалимчи щун вугунани, гьев ккула тӀалибул гӀелмуясе кутакалдасан кӀудияб давла. ГӀелму цӀали цо иш буго ва гӀумруялда жаниб жинда гӀемерал лъугьа-бахъи рихьи цоги иш буго, ва гӀелму цӀали цо иш буго, гьединанго жив чанго батӀа-батӀиял гӀалимзабигун чӀагоял данчӀвай цоги иш буго, гьелъ нилъеда лъазе ккола старинигӀан жоялъул къиммат гьелъ букӀулевлъи. Гьединанго гӀалимчиги батӀалъи гьечӀо, гъодинан гъосулги къиммат букӀулевлъи. Чанго чингун данчӀварав гъов вукӀиналъ, чанго чаздасан гӀелму бусарав гъов вукӀиналъ, гъоздасан жиндие щвараб санад гӀелмуялъул букӀиналъ, гьеб гуреб цогидабги. Нижеца дарс цӀалулан, мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил рукъуб, жанире лъугьиндал столалда нахъа яги жанибехун бугеб рукъуб, ва хадубехун дарс цӀалулан цо-цо мажгиталда жаниб вакъфуялъул тӀухьдул жанир ругел шкафалда аскӀобги. Мунагьал чурав МухӀаммадил фонар букӀана тукида чӀвалеб. Гъосулго фонаралъул зарядка лъугӀун букӀун, гьаниб мажгиталда жаниб бугеб розеткада къазабилищин абидал гъос абуна гьабугейила. Гьеб бугила мажгиталъул тук, гьаб жиндир чирахъ бугила жинца къватӀиб хӀалтӀизабулеб жо, жив гьечӀого вукӀине, мажгиталъул жо жинца къватӀиб хӀалтӀизабулевлъун. Нилъеда жакъа нилъ рихьула, киб щиб хӀалтӀизабуниги ургъел гьечӀелъун. ХӀакъикъаталда, ГӀалимчи ва гьединго гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалиб берцин гьавулев жо ккола варагӀ. Ва гьединанго гьев берцин гьавулев жо ккола Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьелъ нилъеда лъазе ккола исламалъул берцинлъи варагӀалда тӀад бараб букӀи. Ва гӀемерал гӀадамал исламалде рачӀи варагӀалда бараб букӀи, Аллагьасукьа хӀинкъиялда бараб букӀи. Гьеб ккей сабаб милли-миллионал гӀадамал исламалде рачӀиялъе цересел къарнабаз, нилъер заманиялъ гӀемерал асбабал рукӀигун цадахъ дагӀват щвезабизе, нилъ асар гьечӀел рукӀиги халкъалда гьоркьоб. ЦохӀо Дагъистан бусанани, нуеца халабе чан мадраса батулеб, чан цӀаларав чи ватулев, чан мутагӀалим ватулев, ва нилъги ратуларо Казахстан, Узбекистан гӀадинасе чӀахӀи-чӀахӀиял ракьал ругел гӀадамал, гӀемерал чи жанир ругел гӀадамал, нилъ ратула 2 миллионги бащдаб 3 миллионалъул чи, нилъ варагӀалдаса, такъваялдаса рахъи гьеб ккола гӀемерисеб нилъер асар тӀагӀиялъе бугеб сабаб. Нилъги рунлъизе бегьуларо хасго цӀаларал чи гӀадамазул кӀалал русун, нилъеца гӀадамазул ракӀал русизе ккола. ХӀакимзабиги рунлъизе бегьуларо кӀалал русун, гӀадамазул ракӀал русизе ккола. Дол кӀалал руго къасе ругьизегӀан хисулел жал, амма ракӀ хисизе цӀакъ захӀмалъул. Гьелъ кӀванагӀан чияс хӀаракат бахъизе ккола, цӀаларав чи вукӀагъов, динияв цевехъан вукӀагъов, хӀаким вукӀагъов дунявияв, жал рукӀине жодоца гӀадамазул ракӀал русулеллъун. РакӀал кида русулел? РакӀал русула нилъеца тӀоцебесеб эргаялда бицун течӀого дин гьабиялъ, кӀиабилеб эргаялда жив-жив чияс Аллагьас жиндие кьураб жоялдасан закат бахъун нилъеца халкъалъе пайда гьаби. ГӀелму бугес гӀелмуялдалъун, буцӀцӀи бугес буцӀцӀудалъун, махщел бугес махщелидалъун, жив вукӀине жинца халкъалъулъ асар нахъе тулевлъун. Ниж машгиталасан рукъуре нахъ руссулаго, гъос абуна нижеда, дурила дир вац цо-кӀиго тӀабигӀат бугила битӀизабизе бугеб абун. Неца абуна щибин абун. Гъос абуна тӀоцебесеб эргаялдайила кӀиго кьер батӀаяб ретӀел ретӀизе гӀалимчиясеги мутагӀалимасеги рекъараб гьечӀила. Нижер гьеб заманиялъ цо кьералъул ретӀел букӀана, тӀасан ретӀулеб курткаги тӀажуги гӀатӀидаб гьарзаяб, цохӀо гьениб букӀараб жо буго, гьаб квегӀаб гъажалда, гьаниб букӀанилан ккола квегӀаб гъажалда, килищ гӀадинасе багӀараб мухъги хъахӀаб мухъги тӀукӀаб жо букӀичӀо. ХутӀараб цо кьер букӀан. Гьеб бихьун гъос нижеда абуна, кӀиго батӀаяб кьер ретӀизе рекъун букӀуларин абун. Жакъа гъосда цо-цоял адидасги ретӀун минбаралда гӀадиги рахун вагӀза абулел рихьаран щибиланде гъос абилан. Яги тӀадкъараб джинсги ретӀун, яги бащдаб тӀасан гуни кколареб, над бедровищ, пад бедровищ, дида цӀарги лъаларо гьелде гьеб жуги ретӀун. Гьелъ гӀалимчи вукӀа, мутагӀил вукӀа, гьеб цӀунизе ккола, щай гъо ккола сурат. Армиялда ниж ругел заманаялъ стройбат бугониги, шагьаралде риччалароан парадный форма ретӀунго руго. Парадный форма ретӀичӀого анани, губаялда жанир тӀамулан ще, гъоб армиялъул сурат хвезабулел ругин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, ва ахиралдаги русулъ вагӀза абун бугин рагӀидал гъос нижеда абуна, тӀоцебе цӀаларал чиги гьаниб гьечӀеб заман, жив рази гьечӀила дир вас. Щайин абунани, заман щвезегӀан чи вагӀзаби гьаризе лъугьанани, бетӀерлъи букӀи тӀад гьабулила гъолъ цо кӀиабилебги, кинавго чи духъ балагьараб заманиялъ гъозул бер нахъ чӀвазе дур къуват гьезе кколила, цӀудурлъи бегӀерлъиги гъолъ хвезабулел. ХӀакъикъаталда ал-Имаму ШагӀранияс Анваралда гъодинги хъваму устарасда гьечӀо мурид цеве кӀанцӀулев вихьани гъос гъо чӀезавулила, гъов хадувехун жив хвечӀого вукӀине. Гъос нижее кьураб битӀараб насихӀат букӀана гъоб, нижги гьаб русулъ цере тӀамулел ругунани гьанив чӀечӀого, Хьаргабире анани доздаги лъалел рукӀун, доз цере тӀамулел рукӀун дур рачӀчӀечӀого, 15 километралъ хъвартихьунире улан рузман базе, доб махалъ доз цере тӀамуларого рукӀун. Цинги букьизеги нижее гьеб букьичӀо, букьичӀебгӀан тӀад лъулеб гьирги ккана, букьараб иш эдин лъугьулебги батила. Нилъеца нилъер дарс гьанив тулеб бу, заман лъугӀулеб бугин абун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. بني حصاد الرصاص أتاه، فما من مغيث ولا من عزاء. أبي يا رحيم كشربة ماء طعنت فطوبى ولا من شقاء. وأمي يا أمي كفاك بكاء، فدينك يعلو وكل هراء. وعرضي استبيح وما من رجاء سوى بإلهي مجيب الدعاء. رضيعي تمزق صوت الإباء، فكل يردد صوت الغناء. وليلى تصيح بكم دنسوا كرامتكم أي